Erval Miller to the world. Big up to my peoples dem, big up to my subscribers, big up to my viewers dem, big up to everybody tune in and support the channel. Waan big up unu self. Yeah, as mi a seh, mi deh a edit a video and a tell unu the whole things. As unu can see, a the pole dem deh that mi and the great Teacher Man draw down. Bless up yuhself, Teacher Man to the world, yeah, youth. Big up yuh thing, youth. Yeah, man, great worker. Know him stuff, yuh know. Big up a youth dem. Big up my YouTubers dem, yuh know. Big up my viewers dem, yuh know. Big up the people dem who make this possible, yeah. Just go and big up unu self. Yeah, man, see the goal deh. So we draw down the skill and see the goal deh. So mi a do the video back over fi the people dem. See the goal dem deh, see the goal dem deh pon the ground. Big up all a who give a strength pon that thing, and big up unu self, youth. See mi a seh, bless up, man. Give thanks fi everything, man. Yeah. So we a seh, see the goal dem done draw deh now. Deh pon the ground. Have a set a it finish, left fi draw. And all like that, a set a it left fi draw. So we a go and put in the work. As we a tell we done put in the work now, we a go and get it done. Yeah, reach home ya now. And a go test the goal dem. So after a hard day work, we a go test the goal dem pon the grill, but mi a show unu the goal dem inna the bag. Yeah, so dem look. That a mi grill light up pon the fire. Show unu couple bag a goal dem out deh inna the bag. In front a the storeroom, yes. See how dem look deh inna the bag. Bless up yuh thing, man. Give thanks to the strength, man. Teacher Man, bless up yuhself, youth. A mi and the Most High make this possible, we put in the work. Yes, we get back to the grill ya now. So this a the grill weh deh pon the fire now. A test the goal dem inna the evening ya. So as unu can see, have some chicken pon the grill a gwaan do it. Some great old chicken back same way wid the, yuh know, ghetto style inna the hills wid the way round deh. Gwaan put in the work same way. Yuh see mi a seh, my people, big up unu self, yuh know. Big up all who tune in, big up all who watches, big up all a the viewers dem, as mi a seh. Just continue big up unu self. Comment, yuh know, share dem video. Comment and tell weh unu like fi see and weh unu like, yuh know. Yeah, the grill pan this we have the chicken a gwaan simmer down inna the evening ya. Yeah, man, look pon it. Just comment and tell mi weh unu like bout the video dem so far here. 'Cause we a try get the thing better and better, yuh know. The channel new, it just a grow. So as mi a seh, take a likkle time fi the thing get to where it fi reach. But as mi a seh, big up unu self, my people. Yuh know mi a seh, a unu make this possible. See the grill pan a gwaan steam deh. See the flowers garden deh. Reach home a yard wid deh. Give unu a next peek off a the coal dem inna the bag out pon the ground. Have dem a cool out, can put dem inna the storeroom hot. Yuh done know if anyone deh deh wid fire inna it, we see it dem way, yuh know. So we make dem gwaan cool out. So a it that, yuh know, my people. So all mi a seh, big up unu self. Subscribe, like the video dem, share the video dem, and big up unu self continually, yeah. Val Miller to the world, and bless up yuh thing, yeah. Big up.